tqada-wem, a tecna-yawem, aytma suyetma, kineɣ ɛawed ijj useddi nneɣni x tmaziɣt, awar n tmaziɣt, ssen awar-nnec, ad tessned ixef-nnec. Wa din walu, d awar n tmaziɣt waha. Maca ssen-it. Ssen-it ḥend ad tessned ixef-nnec. Ad nsenta twara-ya, tuɣa nessiwel x waṭas n wawaren, ad nesɛerreb x min yeɛdun, tuɣa nessiwel x ca n wawaren, ad asen-d-nɛawed, maca wa ǧa nɛawed damni waha, ad ten-d-nɛawed ḥend ad iwqeɛ, tsemma, umsefham ḥsen. Tuɣa nessiwel x uneksum. Aneksum neqqar-as agezzar. Agezzar qqan-t i wenni itgezzaren, wa inǧi ca di tmaziɣt. Aneksum qqan-t i wenni iznuzan, carnicerie, wenni iznuzan aksum. Aneksum qqan-t i wenni iznuzan aksum, wa dis walu. Aneksum. Ad aḥeɣ ɣa uneksum. Tuɣa nessiwel x marraman, x remḍeǧ. Nenna-wem qa remḍeǧ wa d-iɛedder ca, wa d-iɛedder di tmaziɣt ad tiniḍ remḍeǧ. Remḍeǧ qqan-t i wenni iteggen tiri. Wa maca neccin xmi ɣaneɣ icadda unẓar, d win at tesmeḍ, d win at neqqar-as awd remḍeǧ-nni, lmiḍalla. Wa yeǧǧi, wa d-iɛedder, neccin neqqar-awem wa. Qqan-as marraman, mara texsed ad yili itkenna xmi iccat unẓar, wenni umi qqan win at paragua, qqan-as marraman, itarra aman ammu d wammu, marraman. Lmeṣbana ɣa-wem dis ɛawed ijj ufayu d ameqqan, qa tuɣa nessiwel xas. Xmi neqqar lmeṣbana, qqan-t i tenni iteggen ṣṣabun. Tenni wa tegg bu ṣṣabun, tenni qqan-as lavadora, tesrira, tamesrirt. Awar-nnes qqan-as tamesrirt, axmi rxa n wawar. Tesrira arruḍ, tessirid arruḍ. Ijj n wawar nneɣni, neqqar amenni waha, zeɛma ma ɣa ma yemmi, netta qqan-as abduz. Abduz, qqan-as abduz, qqan-as areddu, qqan-t ibisi. Tuɣa nenna-wem belli neccin tuɣa tɣaneɣ, qbel d ɣa-yasen Rruman u tnini wa ɣasen tuɣa neccin tuɣa tɣaneɣ. Tuɣa tɣaneɣ ɣas canalisation, ɣas tariwin. Tuɣa traḥent ɣa iɣẓa, tuɣa qqan-as abduz areddu. Ijj n wawar nneɣni ɛawed, ihwen d ameẓyan, beɛda jjaz-as nessenqes. Rciɣeḍ n tazdewgi. Wa ǧi bu rciɣeḍ n Bit Lmam, ma ɣa zeɛma ma yemmi. Ja iwdan, ja familya, taxmi rxan, rciɣeḍ n tazdewgi, n tazdewgi, nessan zzayes, teggen zay taxmi rxa n wawar, yessbeḥ, mi d as-ɣa nini rciɣeḍ am neqqam, am rciɣeḍ n rbit n waman, rbit n waman, bit lma, zeɛma qqan, di d-iwi Ṛebbi, ccɣel-nni nwem. Din ijj n wawar qa ɛawed itneqḍaɛ. Qqan-as arendad. Ẓriɣ-t arendad-inu, aqt arendad-inu. Neqqar-as qibač. Qibač iǧǧa ɣer qibečč waha. Maca mara tennḍeḍ x rebɛa yaman, qqan-as arendad, arendad-inu. Aqeddin, arendad-inu, irenda-yi-d. Ɣa-wem qa yeggwaḍ iraḥ. Timeswarawin. Iwa, mara teqqad timeswarawin, ini ɣas awar-nnes. Timeswarawin qqan-t i nnwaḍa, ini knu teqqam-as nnwaḍa. Mimi nnwaḍa? Niɣ ɣafas. Timeswarawin, iswaran. Din ijj n wawar nneɣni yecna, maca qa wa teqqam. Qqan-as suref-ayi. Suref-ayi, tkettar-it aṭas, qqan-as samḥ-ayi. Samḥ-ayi, wa d ma, qqan-as suref-ayi, msurufen iwdan, msamaḥen. Iṣbeḥ wawar-nni, suref-ayi. Ijj n wawar nneɣni qqan-as ṣṣeḥḥet. Qqan-as itkenna bṣeḥḥtek. Bṣeḥḥtek qqan-as s tadusa. Tadusa qqan-t i ṣṣeḥḥet. S tadusa, yecna wawar. Din ijj n wawar nneɣni ɛawed, qqan-as azuxi. Tzuxx zzayk, itkenna-as un honneur. Qqan-as azuxi, d ijj uzuxi d ameqqran. Din ɛawed wen nneɣni qa yetraḥ-awem. Qqan-as betti d weddi. Qqan-t i ɛemmi. Wa twiri, tuɣa nessiwel xas. Xmi neqqar weddi d betti, qqan-t i ɛemmi. Wa twiri neqqar-it s ladab, waxxa yamni nuzzer xas. A betti, ma ɣa teggid ammu? A weddi, ma ɣa teggid? Irxa wawar, ad temnid ɣa tinid. Dinni ɛawed winat. Winat, tinat, qqan-t i xari d xači. A tinat, a winat. Zeggayet. Mi bnadem itbeddar ɣar ca n win, qqan-as qa wenni zegga iteḥsayen, niɣ zegga tenṣa, ay irxa wawar, maca neccin wa t-neqqar. Tadusa. Xmi neqqar tadusa, ixeṣṣ ad yini ṣṣeḥḥet. Tadusa, ṣṣeḥḥet, idwes, iṣeḥ. A tqad-awem, a tecna-yawem, a tnewwar-awem, ar ij n twara nneɣnit, uca negg ɛawed ij useddi nneɣni waha. A tecna-yawem.